Инца второе задание. Инца планк держать. Кто больше продержится, все окончательно выиграл. Аллах, цих. Давай. Понял? И сладкий. Поехали это. طالبان ديسي تشتيص دايس كيس نعطيك عنه هذا لا دلي كيس نعم وجيب حالته. خيتشي. فنيس لا جمعة إمو لا شو عجاء إمو لا Son problema é, Tarshliela. Вау, уже умадать. وين يا сдавайся. Ай, один. Дальше далатися. Все, Аллах. Короче, 1-1. Последний, третий задание. Шиш хвост.